Мин бүгүн эһиэхэ Баҕа аттаммыта диэн саха остуоруйатын ааҕан иһитиннэриэм. Остуоруйа истэргитин сөбүлүүгүт? Истиҥ эрэ. Былыр биир итии күн баҕа уу кытыытыгар тахсан олорбут. Ол олорон эрэн аттыгар арай күтэр баарын көрбүт. Ону көрөн, «Нохоо, мииниэхпин кэл эрэ бэттэх, Бүгүн бэрт үчүгэй ичигэс күн буолла, мин эйигин миинэммин онно-манна дьаарбайыах санаам киирдэ» диэбит. Дьэ, баҕа күтэри миинэн баран баран испит. Ол иһэн «Бак-бак баҕа буоламмын, күтэр эрэйдээх үрдүгэр үҥкүүлээммин, Үкэр от үҥүүлэнэммин, манчаары от батастанаммын баран иһээхтиибэн, оҕолоор дии-дии ыллаан ырыалаах буолбут. Онтон баҕа күтэри «Чэ эн ат-ат курдук мөх» диэн баран куус гыннаран биэрбит. Күтэрэ мөхпүт, баҕата «Бачах Тарас, батарас диэбитинэн тиэрэ баран түспүт. Онтон ыла билиҥҥэ диэри баҕа аттаммат буолбута үһү.